Sawv daws soj qab saib na, ob khub no na yog khub nyuj loj kawg nkaus na. Tus no kuv twb muab thaij rau peb sawv daws saib ib zaug na. Tus no yog uas Kwm Ntsuab Txos nyob Muaj Neeb tus na, tus kub ntev ntev ntag na. Ho tus sab tod mas yog, tus sab tom no, tus liab tom no yog Vam Tsav Vaj nyob tom Moos Loos Ob tus na. Tus tom no yog ib tug nyuj txawj kawg nyob rau tom lub tshav uas tom qab tsib taug na. Hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus xyoo tshiab 30 thiab 2021 no, cov neej cov tsav sawv daws thiaj li caw tuaj sib nraus rau peb saib na. Ob khub no yog khub nyuj loj tshaj plaws nyob rau ntawm lub tshav hnub no na. Nyuj loj thiab zoo kawg nkaus na, kub los ntev tshaj plaws na, peb sawv daws soj qab seb thiab os, yuav nrau tau zoo li cas na. Cia seb nrau zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws ntsia tus tod lwj no qhov muag na, nws qhov muag ruam. Nyuj loj ib yam nkaus na. Nrau kiag, nrau kiag. Peb saib Vam Tsav Vaj tus pem no seb nrau zoo cas na, ntsia khav khav na, ntsia zoo zoo na, qaij loo qaij loo xwb ntag na, ntsia na, sab kub sab tod na, seb raug li cas na. Yuav raug kiag lawm ntag, nqa zoo tiag tiag, nqa zoo tas zog na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nyuj mas nrau tau zoo lom zem kawg kiag nkaus li na. Tej raug kiag no na. Zoo kawg nkaus na. Raug kiag na. Raug zoo tas zog na, raug kiag no na. Kub ces li ib cheej ntawm no kiag na. Txawj kawg kiag na tus no, tus nyuj Vam Tsav Vaj tus na, peb mus saib rau tus nram no na. Tus nram no los yog ib tug nyuj loj thiab kub ntev kawg nkaus na, tiam sis nws ho cug tsis tshua tau heev ces tus tod twb ho xub cug tau ua ntej na. Tas zog. Cov neeg saib tas khub no ces sawv daws yeej qab siab mus noj nqaij haus cawv ntag na ib tsoom phooj ywg na. Sawv daws mas coob kawg kiag nkaus li no na. Sawv daws saib tas khub no ces mus noj nqaij haus cawv los yeej qab heev na. Tso khub no tas ces sawv daws siab nqis tas du lug na. Cov neeg ces los nyob hauv lub tiaj no puv nkaus li no na. Saib tas khub no ces sawv daws mus noj nqaij haus cawv ces yeej noj qab heev li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb Hmoob kab li kev cai peb ib txwm pauj cia yaum ua tseg tso nyuj sib nraus mas ib qho lom zem tshaj plaws rau ntawm peb Hmoob na. Lwm zaus mas tso dua tib, nws cug tsis tau los laib ne.